Pencampwyr o Gigyddion. Cangen wledig yw Cangen Llanrwst, pentre bychan ar lethau Dyffryn Conwy, ac un o'n haelodau mwyaf ffyddlon yno sefydlu'r gangen yn 1977 yw Morfydd Owen. Mae'n hwyliog a gweithgar, yn edrych ac yn ymddwyn yn llawer iawn a'i hoedran gronolegol. Mae'n hynod brysur yn helpu Arwel, ei mab yng nghyfraith, a Lluon ei hwyr, sef Cigyddion A.L. ac Anwen Jones a'i fab yn Llanrwst. Felly, dyma benderfynu cael mwy o wybodaeth am y busnes teuluol hwn. Lawr a fi i'r siop, lle roedd Arwel a'i ben yn ei waith papur a Lluon newydd gyrraedd yn ôl o waith gwirfoddol yn helpu disgyblion yn ysgol Dyffryn Conwy. Pryd a pham y sefydlwyd y busnes Arwel? Dwi'n enedigol o ardal y Bala ac wedi cael hyfforddiant fel cigydd. Priodais Rhian, merch Morfydd, ac yn 1991 mi gawson ni gyfle i gael siop gig yng Nghyffordd Llandudno, efo fflat uwch ben y siop. Yn ddiweddarach, daeth y lleoliad yn Llanrwst ar gael, ac erbyn hyn rydyn ni'n staff o 7. Mae'n siŵr bod llawer wedi newid sefydlu'r siop gyntaf. Llawer iawn, ond wedi Lluon ymuno 2 blynedd yn ôl, mae'r newid mwyaf wedi digwydd. Ychwanegwyd at yr adeilad yma'n Llanrwst pan ddaeth cyfle i brynu ar gefn y siop drws nesaf. Adeiladwyd estyniad i'r siop, gyda mwy o le ar gyfer torri, trin a pharatoi'r cigoedd, a lle i allu gwireddu syniadau Lluon o ddechrau paratoi dewis helaeth o brydau parod sy'n profi'n boblogaidd iawn, i gyd wedi ei gwneud gan ddefnyddio cigoedd lleol wrth gwrs. O ystyried syniadau blaengar cyfoes Lluon, ydych chi'n anghytuno weithiau Arwel? Cyn belled a'i fod o'n gwrando arnau a gwneud fel dwi'n deud, mae popeth yn rhedeg yn llyfn. Na, o ddifri, mae ganddo ni berthynas dda lle rydyn ni'n gallu eistedd a thrafod. Wrth gwrs, mae chydig o anghytuno weithiau, ond rydyn ni'n fet da ar ddiwedd y dydd ac yn gallu cyfaddawdu. Rydyn ni wedi ennill cryn dipyn o wobrau yn ddiweddar sy'n brawf bod y berthynas yn gweithio'n dda. Byrgyr gorau Prydain, Meat Management Industry Award, a'r wobr gyntaf gyda'r hamper a'r byrgyr yn y ffair euaf eleni. Cynhyrchu peis ein hunain ydy'r fenter nesaf. Gobeithio cawn ni gymaint o lwyddiant yn y maes yma hefyd. Lluon. Mae Morfydd yn Ain wedi bod yn helpu llawer yn y gorffennol. Ydy hynny'n parhau o hyd? Ydy. Mae hi'n dal wrth ei bodd yn ein cefnogi drwy wneud jam a chatwadau. Ond y prif ddileit sy'n boblogaidd ofnadwy ydy ei wyau sgotyn. Mae'n cyflenwi tua 10 ar 20 i'r siop bob wythnos a mae galw mawr amdanyn nhw. Den ni'n ffodus ofnadwy ohoni, nain arbennig iawn. Pa mor dda ydych chi'n nabod eich cwsmeriaid tybed? Be mae pobl Dyffryn Conwy wrth ei bodd yn ei gael i swper? Mae ganddo ni gysylltiad arbennig o dda mewn cwsmeriaid. Pobl go iawn ydyn nhw i ni, nid rhifau fel gan yr archfarchnadoedd, a nid o Ddyffryn Conwy yn unig y dont, ond cyn belled a Phenrhyn Deidredd, Dyffryn Ardudwy, Stiniog a Threfydd Glanau. Ffermwyr ydy'r rhai. Rydyn ni'n prynu ganddyn nhw a chwythau wedyn yn ein cefnogi ni. Da ni'n ffodus ofnadwy bod Lladdu yn Llanrwst. Mae'n cwsmeriaid yn gwybod bod popeth yn lleol gyda'r cigoedd eidion ac oen o'r fan honno a fforc a chiwiar o Gorwen. Yn bendant ar ben y rhestr hoff swper y cwsmeriaid, mae golwythion cig oen a steciau. Cwestiwn i ti Lluon ydy hwn. Ydy'r cyfryngau cymdeithasol yn chwarae'r rhan bwysig? Eithriadol bwysig. Rydyn ni'n gallu hysbysebu'r cynnyrch, cyflwyno prydau parod newydd a daw llawer yr siop i'w prynu wedi gweld y lluniau ar Facebook neu Instagram. Mae'n ffordd hwylus iawn o gyfathrebu a hyrwyddo'r cynnyrch. Ar hyn o bryd, archebu ar gyfer y Nadolig yn unig sy'n bosib ar-lein. Cawn weld be ddaw yn y dyfodol.
A beth am y dyfodol Arwel? Mae digonedd o syniadau gan Llion yma, rhai da, a dwi'n andros o falch ei fod wedi ymuno â'r cwmni. Ond weithiau, mae'n rhaid troi'r brec efo costau yn llamu'n ddiweddar gyda trydan wedi dyblu yn ystod y flwyddyn yma enghraifft. Be wyt ti'n rhagweld am y dyfodol Llion? Os rhywbeth, dwi'n gweld ein bod ni wedi gwerthu mwy o gig y flwyddyn diwetha yma. Cig sy'n bosib ei olrhain yn lleol. Rydyn ni'n wyrdd iawn, yn prynu'n lleol ac yn cynhyrchu in-house. Hefyd, rydyn ni'n cyflenwi siopau eraill erbyn hyn. Dwi'n obeithiol gweithaf popeth. Allai ond dymuno'r gorau i'r cwmni. Dyma nain, tad a mab sydd wedi llwyddo'n anghygoel y drychineb o golli'r rhian pan oedd Llion yn blentyn ifanc. Erbyn hyn, mae'n ŵr ifanc brwdfrydig llawn gobeith sy'n weithgar yn ei gymuned a gweledigaeth ganddo sy'n heiddi pob cefnogaeth. Pob lwc Jones a'i fab.